Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программа. Микрофонну алдында редактор Нюхьей Бамматова, режиссёр Аида Гьасанова. Дагъыстанны башчысы Рамазан Абдулатипов къурулуш тармакъны къуллукъчуларын ва ветеранларын оланы касбу байрамы булан гьакъ юрекден къутлагъан. Гьар заманда да къурулуш тармакъны касбусу лап да герекли ва тарыкълы болуп гелген. Къурувчуну загьматына буса бизин уьлкеде даим де гьюрмет этиле. Дагъыстанны къурулуш тармагъыны къуллукъчулары шагьарланы ва юртланы, больницаланы ва школаланы, промышленный ва яшавлукъ комплекслени къура туруп, республиканы экономика ва социал тармакъларыны оьсювюне уллу къошум этелер. Республиканы къурулуш тармагъында четимликлер тувунса да, ондагъы гьал орта даражада. Дагъыстанлы къурувчулар оьзгелерден эсе оьзлени усталыгъы, загьмат тёкме сюегенлиги, гёз алдына салгъан муратларына етишме къаст этегенлиги булан даим де белгили. Яшавгъа чыгъарылгъан кёп санавдагъы четимли ва жаваплы ишлени къадары республиканы къурувчуларына Темиркъазыкъ Кавказ федерал округда алдынлы ерлени алмагъа ва уьлкени кёбюсю регионлары учун уьлгю болмагъа кёмек этген. Рамазан Абдулатипов оьзюню къутлав кагъызыны ахырында эсгергени йимик, Дагъыстанны къурувчулары гьали эндиден сонг да бизин республика алгъа барсын, чечекленсин ва дагъыстанлыланы яшавуну сан яны артсын учун бар да гючюн салып къаст этежегине инанаман. Шолай да олагъа савлукъ, парахатлыкъ, яхшы яшав, Дагъыстанны ва Россияны пайдасы учунгу ишде янгы уьстюнлюклер ёрайман, деп тамамлагъан оьзюню къутлав кагъызын республиканы башчысы Рамазан Абдулатипов. Дагъыстанлы тиш докторланы группасы «Денгиз ягъа» деген пачалыкъ проектни оьлчевюнде август айны 9-унда Магьачкъала шагьарны тышдагъы пляжларыны бириси Прибой деген пляжны тазалав ишлеринде ортакъчылыкъ этген. Шо гюн эртен тез вакътиде бизин тиш докторларыбызны группасы Прибой деген пляжда болгъан. Олар къолларында чюйрюп, денгиз ягъаны чёплерден тазалама башлагъан. Натижада кёп къадарда чёп жыйгъанлар. Шону булан республиканы тиш докторлары оьзлер учун айлана якъны таъсири бар экенни билдирмеге сюелер. Биз де жамиятны оьзюбюзню аявлу табиатыбызны якълама чакъырабыз. Шу тазалав чара даим пляжда ял алагъан ва оьзгелерде тазалав чарада ортакъчылыкъ этген ёлдашларыбызны тилевюне гёре оьтгерилген, деп эсгере Дагъыстан пачалыкъ медицина академияны тиш сав этив кафедрасыны ассистенти Жамал Кудаев. Ял алыв гюнлени ичинде Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Абдусамат Гьамитов бырынгъы Дербент шагьаргъа 2000 йыл битегенликге байлавлу байрамчалагъа гьазирленив булан машгъул оператив штабны генгешин оьтгерген. Премьер-министр эсгергени йимик, юбилей чаралар башлангъынча аз заман къалгъан, шо саялы тезликде къурулуш ишлени тамамлама герекден къайры да, байрам чаралагъа байлавлу генеральный, мекенли репетиция да оьтгермеге герек. Генгешни оьлчевюнде Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председателини биринчи орунбасары Анатолий Карибов, Дагъыстан Республиканы маданият министри Зарема Бутаева, Дербентдеги заповедник музейни директору Али Ибрагьимов этилген ишни натижаларын чыгъаргъан ва гележек къонакъланы къабул этив ишге гьазир экенин билдирген. Шолайлыкъда Дербент шагьарны ичинде къонакъланы алып айланмакъ учун онгайлыкълары булангъы 150 шагьарара ва 15 гиччи автобуслар, шолай да 30 янгы такси сайлангъан. Билдирилгени йимик, Нарын къаланы янгыртыв иш алгъа бара. Сентябрь айны 19-унда оьтгерилежек чаралагъа актив гьазирлик гёрюв иш юрюле. Абдусамат Гьамитов орта къапуларыны етишгинче ерлешген Крупскаяны, Рзаевни атындагъы орамланы гьалына байлавлу таклифлер айтгъан ва кемчиликлени аян этген. Ондан къайры да гьукуматны башчысы къурувчулар ва ювукъда ерлешген уьйлерде яшайгъанлар булан ёлукъгъан. Оланы яшав даражасы гьакъында сорагъан. Шогъар байлавлу болуп, Гьамитов шагьарны мэрине бир нече пенсионерлени уьйлерине барагъан ёлланы ремонт этмеге буюргъан. Дербентде Абдусамат Гьамитов булан бирге Дагъыстан Республиканы биринчи вице-премьери Анатолий Карибов, Къыбла территория округдагъы Дагъыстан Республиканы башчысыны толу ихтиярлы вакили Мусафенди Велимуратов, республиканы министрликлерини ва ведомстволарыны, шолай да Дербент шагьарны ва Дербент районну администрацияларыны ёлбашчылары ортакъчылыкъ этген. Дагъыстанны вице-премьери Абдусамат Гьамитов бугюнлерде Дербентге этген оьзюню ишчи сапарыны барышында «Бузулгъан уьйлерден ватандашланы гёчюрюв» деген программаны оьлчевюнде Уьчюнчю Интернационалны атындагъы орамда ерлешген уьйню бирисинде яшайгъан гёчюрюлме герекли ватандашлар булан ёлукъгъан. Премьер-министр шагьарлыланы оланы гележек уьюню проекти булан таныш этген. Сизге бузулгъан уьйлерден чыгъып, бары да онгайлыкълар булангъы янгы уьйлеге гёчмеге имканлыкълар берилген, деп эсгерген Гьамитов. Эсигизге салайыкъ, Россия Федерацияны Президенти Владимир Путинни 2012-нчи йылны май айында къабул этилген буйругъуна гёре, 2014-нчю, 2015-нчи йылларда бир ерден башгъа ерге гёчюрювню программасын яшавгъа чыгъармакъ учун 1175 де сав 29 миллион манат акъча гёрсетилген. Шо акъчаны къоллап, тогъуз муниципал къурумларда ерлешген 71 бузулгъан уьйлердеги 945 агьлюде яшайгъан 3015 ватандаш гёчмеге герек. Дагъыстан Республиканы гьукуматыны буйругъуна гёре, бу йылда къурулуш ишчилер Дербент, Дахадаев, Къаягент, Тарумов ва Унцукул районларда, шолай да Магьачкъала, Къызлар, Дербент ва Избербаш шагьарларда тамамланмагъа герек. Лакъырлашывну барышында аян этилгени йимик, 26 агьлю оьзлени уьйлеринден чыкъгъан, экиси буса законну оьлчевюнде яшавгъа чыгъармагъа бажарылмайгъан шартланы талап эте ва шону булан бирге янгы уьйню къурмакъ учун пуршав эте туруп, бузулгъан уьйден чыкъмакъны гери уралар. Абдусамат Гьамитов Дербент шагьарны администрациясыны ёлбашчысыны атына критика этген. Ону маънасы, шагьарны мэриясы бир ерден башгъа ерге гёчювге байлавлу болуп, халкъ булан тийишли даражада англатыв иш юрютмей. Шо саялы муна шулай масъалалар тувулуна, деп эсгерген Министрлени кабинетини ёлбашчысы. Пайдалы ва англатыв лакъырлашывдан сонг шагьарлылар бузулгъан уьйден башгъа ерге гёчмеге рази экенин билдирген. «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны давам этебиз. Дагъыстан Республиканы юрт хозяйство ва сурсат министрлигинден билдиргени йимик, август айны 15-инде «Даг Агро Комплекс» деген заводну халкъгъа пайдаландырывгъа бермеге гёз алгъа тутулгъан. Ювукъ гюнлени ичинде идарада бары да системаланы тергевлери оьтгерилежек. Завод 2013-нчю йылдан берли халкъгъа пайдаландырывгъа берилген болгъан, тек бир нече себеплеге гёре ишлемеге башламагъан. Бугюнлерде ведомствону башчысы Баттал Батталов «Даг Агро Комплекс» деген ачыкъ акционер жамиятгъа этген оьзюню сапарыны барышында Тюркиядан гелген касбучулар оьтгереген идараны янгыртыв ишлерини барышы булан таныш болгъан. Идараны къуллукъчулары Тарумов районунда 400 гектар ерге помидор салгъан. Бу йылда бир-бир ерлерден 1 гектардан алагъан гелим 100 тоннагъа тенг бола. Гьар гюн 100 адам 10 тоннагъа ювукъ гелим жыялар. Бу сагьатгъы вакътиде жыйылгъан бары да гелим башгъа ерлеге йибериле. Тек ювукъ вакътини ичинде янгы ачылажакъ заводда помидордан томат пасталар гьазирлемеге башлажакъ. Дагъыстан Республиканы юрт хозяйство ва сурсат министрлигинден билдирилгени йимик, Дагъыстанда юрт хозяйство ишлер узатыла. Шолай ишлени лап да аслусу къышгъа ем гьазирлев санала. Токъташдырылгъаны йимик, республикада 901 300 тонна къатты емлер гьазирленген. Ведомствону оьсюмлюклер ва топуракъ аралыкълар управлениесинден билдирилгени йимик, бу сагьатгъы вакътиде республикада гетген йыл булан тенглешдиргенде 16 000 тоннагъа артыкъ емлер гьазирленген. Сувукълар башлангъынча республиканы хозяйстволары къатты емлер гьазирлев ишлени тамамламагъа гёзалгъа тутгъан. Бу йылда олар 1 миллион 400 минг тоннадан да артыкъ емлер гьазирлежекбиз деп умут этелер. Бу сагьатгъы вакътиде республиканы хозяйстволары 810 минг тонна бичен, 34 минг тонна сенаж, 58 минг тонна салам, 950 минг тонна силос гьазирлеген. Гетген 2014-нчю йылда республикада 1 миллион 413 минг 365 тонна къатты емлер къышгъа гьазирленген болгъан. Шо буса 2013-нчю йыл булан тенглешдиргенде 12 минг тоннагъа артыкъ. Натижада биз айтмагъа сюеген зат, йылдан йылгъа къышгъа емлер гьазирлев иш яхшылаша бара. «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны узатабыз. Дагъыстан Республиканы башчысыны ва гьукуматыны администрациясыны пресс-къуллукъ ва баянлыкъ управлениесинден билдиргени йимик, бу гюнлерде Дагъыстанны гьукуматыны председателини биринчи орунбасары Анатолий Карибов Дербент шагьар къурулгъанлы 2000 йыл битегенликге байлавлу байрам чаралагъа гьазирлик гёрювню ва белгилевню масъалаларына багъышлангъан жыйын оьтгерилген. Жыйынны аслу темасы Россияны лап да бырынгъы шагьары Дербентни юбилейин белгилевню оьлчевюнде оьтгерилеген чараларда ортакъчылыкъ этежек къонакъланы ва ортакъчыланы ерлешдиривге байлавлу тема гьисаплана. Анатолий Карибов эсге салгъаны йимик, шатлыкълар башлангъынча алда, сентябрь айны 17-синден башлап Дагъыстангъа Россияны кёп сандагъы регионларындан делегациялар, тыш уьлкелерден оьр къуллукъдагъы вакиллер гелме башлажакъ. Орта гьисапда айтгъанда, 2500-ге ювукъ адам гележек деп гёзалгъа тутулгъан. Анатолий Карибов сентябрь айны 17-синден башлап 21-ине ерли къонакъ уьйлердеги номерлени алданокъ белгилемеге ва гелген къонакъланы тийишли кюйде къабул этип ерлешдирмеге турист бизнесни вакиллерине кёмек этмеге сёз берген. Дербент шагьарны юбилейин белгилемеге чакъырылгъан ва гелген бары да къонакъланы лап оьр даражада къаршыламагъа ва ерлешдирмеге герек, деп эсгерген Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председателини биринчи орунбасары. Жыйынны барышында шо масъалагъа байлавлу Дагъыстан Республиканы туризм ишлерине къарайгъан комитетини председатели Виталий Демченко ведомствода къонакъланы ерлешдирмек учун «Горячая линия» деген система иш гёрежек деп эсгерген ол. Жыйынны ишинде Дагъыстан Республиканы милли политика ишлерине къарайгъан министрини орунбасары Арсен Магьмутов, шолай да республиканы къонакъ уьйлерини, турист базаларыны ва санаторийлерини директорлары ва ёлбашчылары ортакъчылыкъ этген. Шуну булан «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны тамамлайбыз.